Aleluya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. Ing Apung Ginu ya ing tanaman at itamu kanu ding kayang sanga. Ing ninumang makataid at manatili kaya, mikabie ya at maging mabunga. Sadya tala ring sarili tamu king pamakitaid malalam king kekatamung Dios, maus ta king kayang pakalulu ampon sikanan. Ginung Jesus, ika ing tanaman a ubas, ausan mu ke ngan kekang sanga. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Jesucristo, ing agta ning bie a mamagus keka, ya naman ing mamagus kekami. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, nung kasanmetung da ka, kasanmetung mi ya naman, king lugud at king espiritu ning kasuyuan, ing balang metung kekami. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Patawaran mu ring kekaming kasalanan, O Ginu. Bustan mung ing mabandi nang agta ning kekang bie, yang magus karing kekeng uyat, at mamungang labis-labis a grasya keke ngan. Tairan mu kami, painturu king bie alang angga. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, bilalag mu karing sablang bansa ing magligtas mung upaya. Kitmuan ding sablang panaun karing amanu ning metung a bayung dalit. Pakiramdaman me ing kablas na niting dalit. Pagkaluban mu ke ngan sanang siwalang mikanta king kekang kapurian, kekaba niting panaun ning tula. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Minta ya Jerusalem i Saulo at pekikuanan nang makiabe karing alagad. Dapot ila ngan manglap la keya. E ra abut paniwalan ing tutu ne ping meging alagad ning Ginu. Dapot seupan neng Bernabe at pepakilala ne karing apostol. Melinawa na karela nung makananu yang pepatilip ing Ginu kang Saulo kanitang misan a maglakbe ya at king ing Ginu migsalita ya keya. Selese na naman karela nung makananu yang menaral i Saulo king mitmung tepangan king lagyu nang Jesus karin Damasco. Makanyan yang menatiling kayabe-abe ra i Saulo king pamaglibut da king kabilugan a siudad na ning Jerusalem. Ala lang takut manaral king lagyu na ning Ginu. Mekipagsalita ya at mekiargu karing Judio a biasang Griego at deti buri reng paten. Inyang abalitan da iti ring kapatad, tiki re i Pablo karin Cesarea at pepapuntalan de karin Tarso. Milyari pin king mikakapayapan ya ing iglesia king kabilugan a Judea, Galilea at Samaria. Meragul ya at miragdag ya membru king kapamilatan na ning kasaupan ning Espiritu Santo, kabang susulung ya king pamibiebie at takut king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Kakung panata tuparan ku king arapan da ring ating takut king Ginu. Mangan la at kumabsi ring maluka. Detang king Ginu magdulap purian de. King kapilan pa man misaplala la. Ding sablang tau abalu re ing Ginu at kilalanan de. Pasiratang la ring sablang bansa ban samba king Ginu. Ding sablang mayupaya at palalu keya duku la. Ding sablang king alikabuk menibatan, duku la ngan king keyang arapan. Ding anak a mibait king panaun a daratang, ya ing karelang suyuan. Ing paintungul a lahi balitanan ya dikil king Ginu. Ila naman ipasiag da ing keyang katuliran. Karetang e pa makabait ing sablang keyang depatan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Anak ku, e tamu sana lulugud king kapamilatan na mu ning amanu o salita. Ipakit tamu ing tune lugud king kapamilatan ning dapat. Kaniti tamu akilala king ati tamu king panig ning katutuan, at mitahimik ya ing konsensya tamu king arapan ning Dios. Nung sakali man liligaligan na katamu niti, uling maygit ya ing Dios king kekatamung konsensya at balu na ing sabla. Pakamalan kung kakaluguran, nung e na katamu liligaligan ning kekatamung konsensya, panatag tamu pilubluban makalapit king Dios. Tatanggapan tamu ing nanumang aduan tamu keya, uling pemintuan tala ring keyang utus, at daraptan tamu itang babie tula keya. Iti ya ing keyang kautusan: maniwala tamu king lagyu ning keyang Anak, i Jesucristo, at mikakalugud tamu antimo ing inutus nang Kristo. Ing mamintu karing kautusan na ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. At king kapamilatan ning Espiritung pagkalub na kekatamu, abalu tamu king manatili ya ing Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Manatili kayu kanaku, at aku manatili ku kekayu, ngana ning Ginu. Ring sanga ku mamunga yang dakal. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. I Jesus nganang sinabi karing kayang alagad, Aku ing tune tanaman a ubas at ing Ibpa ku yang mananaman. Pupututan ne ing balang sangang e mamunga, at kakaltasan ne ing balang sangang mamunga ban lalu ya pang mamunga. Malinis na kayu ngeni uli na ning amanung sinabi ku kekayu. Manatili kayu kanaku, nung makananu kung manatili kekayu. Ing metung a sanga, e ya makapamunga king sarili na. Makapamunga ya mu nung manatili yang makataid king tanaman. Nung e kayu manatili kanaku, e kayu makapamunga. Antimo ing sanga, e makapamunga nung e makataid king tanaman. Aku iting tanaman, ikayu ring sanga. Ing manatili kanaku at aku kaya, mamunga yang dakal, uling ala kayung akarapat nanuman nung makakawani ko kanaku. Ing e manatili kanaku, mangari ya king metung a sangang miugse at langi ya. Ding anti kareting sanga, titipunan la at iugse king api ban maduluk. Nung manatili kayu kanaku, at ding amanu ku manatili la kekayu, aduan yu itang nanuman buri yu, mipagkalub kekayu. Mipaligayan ya ing Ibpa ku nung mamunga kong dakal, at king makanyan a paralan maging alagad da kayu. Ing mayap a balita ning Ginu. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Pepepetang. Anak a lisangan, ne pu. At e mu itang malisangan, e, anak a pali. At itang pali, ding kapatad tamu king Manila, sikit-sikit a bale. Ampo karing probinsya na ngeni, mangasilab la bale king pali. Uli da ring dakal a sangkan, pero milalablab, mitatamban uli na ning matinding pali ning panaun. Nya mimingat tamu pu, gawan ta ngan sana ing gana-ganang pamaningat karing kekatang pibale-bale. Maulaga ing bie, maulaga ing pibandian. At ngeni mu akakit anang kaulaga ing mananaman. Ding tanaman, ila ring life saver ta ngeni. Ila ring babie angin, kapreskuan, ila ring babie shade keng pali, a matinding pali. Ing kalinisan, makalisangan itang dinat, alikabuk. Nya akakit ta ing ulaga na niyan itang kalinisan, pamananaman, ing pamanyese king kekatamung bie. Sasabian da keng balita ngeni, lisangan pa kanu. E pa melunus ing aldo kekatamu, lalu pa kanung sunlag ing daratang a aldo, makalangi. Atin la sasabian, miras pang 50s sana, lina pu ne ing temperature. Potang atyu ta keng bale, sasawa tang kapepepe. Ding estudyante, sasawa no keng modules, ampong online. Iru mung daramdaman ku ngeni king asbuk da ring anak, sana po may pasok na sa school, baligtad. Anyang ikami, sana walang pasok. Kami, ila buri da, sana may pasok na. O, sasawa la king lisangan. Mas presko pa king classroom, abe-abe la, lalu na nung maka-aircon. Ating lalam tanaman. Sana ring eskwela, yan ing dinan dang pansin, itang mananaman. Presko, kalinisan. Ding tanaman a ren, anya ila mamamate, makataid la yamut keng gabun. Agyang malangi ing gabun keng babo, keng lalam naman, atin danum. Nya mabibie la, e la lalangi. O itamu kaya, nukarin ta makataid? Nukarin ta tataid? Nanu ing babie bie ampong sigla kekayu ngeni? Nukarin yu pu panigutan, kukuanan ining kekong gana? Pung metung a masanting kutang, bukud keng pali, nanu ing makalangi kekayu, nanu ing makatamle, nanu ing makamate? Nya ing Apung Ginu, aning kasanting ing kayang paganaka kekatamu. "I am the vine," ngana, "aku ing tanaman. You are my branches." Ikayu ding kanakung sanga, tandanan yu. Nung e ko makataid king tanaman, ngana, langi kayu. Siguradu, 100%, langi kayu. Matiktik kayu. Kagisanan kayu. Milako ko gana, sigla. Maging matamle ing bie nung e ko makataid kanaku. Misan pu atang kekaming kaluguran, mig-birthday ya. Pisabi-sabi mi ding ing regalu mi, mineral water. Tsa tunggal kaun, mekatipun yang metung dosenang tunggal kaun mineral water. Ane king kasaya, "Wow, 1 year supply," ngana, "mineral water." Oneng nyang abasa ne itang card, ane kamua. "Happy birthday, anak a langi," ngami kaya. Anya pin, o yan ing mineral water. Anak a langi. E ne biasang makiabe. E ne biasang maili. Paninyang buisit ampong manutang. Anak a langi, ngami kaya. Kapilan tamu lalangi? Lalangi tamu potang ala nang sigla. Tabalu at daratang ita keng bie tamu, ne pu. Pero para karing aliwa tang kapatad, maglambat. Itang ala lang sigla. E mayap. Itang paninalang matamle, potang puntalan mu la, sasaingsing la, masakit la keni keta, anu karakal kailangan, ala lang kabie-bie, e no bisang makiabe, e no bisang lalage. O buri da pa itang atsu na la keng kuartu ra, magdili-dili. Kaybat, ala lang akakit positibo. Puru nang matsura. Ala nang mayap. E no titiman, e no manyukleman. Atin peka matindi. E no mangadi. E no sisimba. Anu langi. Nya nung manakit kang malanging tau, king panaun ning langi o summer, king panaun ning pali, lalu kang tumamle ampong milako gana king bie. Mapang ning panaun na ning paling makanyan, deng akakit mung tau, masigla at masaya, at mitmu king pag-asa, makabie, ne pu. Ustung makanyan, kailangan na kang tumahid. Malulubat na ka, kailangan kang, nung ali, langi kang ustu. San Pablo, king mumunang pamamasa, o yan ing karanasan na. Biasa ya, megaral ya, atin yang posisyun. Oneng ing inutus da kaya, persekusyun da rening Kristiano, dening e makisanmetung king espiritung pairal ning Roma. O, aldo-aldo la ning gewa i San Pablo nung e obra, makanyan. Ot melangi ya. Misan a aldo, menakbag ya kanu king kabayu, menakit yang sala. Ikit ne ing Apung Ginu, tinaid ya. Kataid na king Apung Ginu, migbayu ya. At buri na ing pamagbayu na, sabi na, "Mikabie ku. I found my life. And the communities that I go to," ngana, king pamamasa, ding komunidad a papasyalan ku, apa at aralan, mikabie la at sigla. Uli na nitang tinaid la, tinaid la king Apung Ginu. O, yan ing istorya nang San Pablo, darake na kekatamu ning pamamasa ngeni. Makanyan, makananu yang mikabie ing pamanaid tamu king Apung Ginu? O, yan ing kutang. Makananu kang mikabie nung tataid ka king Apung Ginu? Itang lugud na, Kasi God is love, ngana. He is the source of love. Nya, itang lugud na, gustung tinaid ka, mamunga. E malyaring ali. Mamunga, nanung bunga? Mamunga yang pakalulu. Nya, Ginu pakalulu, nga tamu. Mamunga yang lunus. Itang pamanaid kaya, mamunga yang suyu. Tabalu, potang akilala me ing Apung Ginu at mengadi ka, midadaun ya ing bie mu, makasadya kang sumuyu, maglingkod, tumulung. At karin me akit ing tula. Aliwa potang magdili-dili, maimut. Potang babie mu ngan, karin ka masaya. Ating makapagtaka, potang babie mu ngan, karin pa daratang. O ining grasya. Gustu nge mu sisikap, lalung darakal. Ing tataid king Apung Ginung malugud, miririnan yang pakamal keng pusu na. Oren deng bunga, ing malapit king Dios, lulual ya ganaka, lulual ya malasakit, lulual ya lugud at pakamal. Siguradu ita. Oren deng bunga. Sasabian na ning Apung Ginu, gustung makataid ku kanaku, maging mabunga kayu. Ang taong maka-Diyos, siguradong magiging makatao. Ang maka-Diyos ay makatao. Nya yaku, e ku maniwala karetang e maniwala king Apung Ginu, e. Tang atheist. I can be good to others without believing in God. Nukarin ka kuma? Nukarin ka kumang lugud? Nukarin ka kumang sikanan? Nya, nung e ka makataid kaya, makananu kang maging malugud? Ustung ing kasuyuan at malasakit at lunus atyu keng pusu mu, e ka langi. O yan pu ing panlaban ta keng pale. Ne, e mu pali ning aldo, nune pali na ning pamibie-bie tamu, makalangi. Makalangi. E ka mate, e ka langi. Ustung ing bie mu, inanad me king kasuyuan, king malasakit, ampong king lunus karing kaparang tau. Atin kung kasabing matua na bengi pa mu. Sabi na, "Matua ne, sisimba ya online." "Salamat pu karing online masses," ngana. Kekaming mangatua, pung masakit na tud, e na ke pu makapunta pisamban. So, e na ko pu mumunta king pisamban, ngaku. Ay, ali pu, ngana. Mumunta ku pa mu rin king pisamban at sisimba ku. Bakit pu, aku? Aliwa kasi potang sisimba ka, ngana, patse mumunta ka king pisamban, makabie at makasigla. Masanting ing sisimba king online, ngana, pero mas masanting at malalam ing bunga ustung sisimba ka king pisamban. E na usplika nung bakit, pero ing sangkan ya pin ing pisabian tamu, ing tataid king Apung Ginu, mitataid ya karing kapatad. Ing manakit saya king Dios, manakit yang saya karing kaparang tau. Nya, ana ning Apung Ginu, "I am the vine, you are my branches." Ing bie at ing sigla yu, manibatan mu king Dios. At ing bie at sigla, midadake king balang metung. Ustung makataid tamu king Apung Ginu. E ko tatabili, nung ali, malagwang langi. Tumaid, ban mikabie, sigla, at lugud king pusu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pagkaluban mu keng bie at sigla, kabang daraun mi la keka, o Ibpa, ding sabla mi pang pamangailangan. Ginu, panimunan mu kami. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ulitan tayu pu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para king tanaman nang ubas ning makalaganap a Iglesia, ban ding keyang talasalpantaya manatili lang kasanmetung nang Kristo, mibie-bie king lugud na, at palaganap king keyang pamikadamayan at pakamal, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing Kristianu, karing bayung iglesia, bang maging masigasig la king karelang kasalpantayanan, para karing talasalpantaya, karing matuang Kristianismo, bang e la milako masabal king karelang kasalpantayanan, para karing sasalpantaya, karing mipasakitan a iglesia, bang matatag lang talakad at mantabe king metung at metung, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing mananaman ubas at ding sablang ortelanu, bang ing karelang obra mikasapat a bunga para kekatang ngan, ban ala metung mang dumanup o kumaung pasibayu, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing ginulut king Santa Iglesia at kang Kristo, ing makayagyag dang alimbawa ring mayap a Kristianu, ibalik do sana king dalan ning Ginu, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing sablang komunidad Kristiana, kumakmu la sanang ligaya, uling balu tamung kaluguran na katang Jesus, at makirake ya karing kekatang kapigaganakan at matulang penandit. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, kaniting panaun ning matinding pali, e mu ke paburen lalangi. Mabiasa ke sang tumaid keka at king balang metung, ngeni at manggaman kapilan. Amen. Manalangin ko ngeni, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan na ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Pagkalub mu sa king ing sabla ming gagawan patnubayan ning beluan ning kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang panaun ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula na niting Paskua, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel ning banua, daralit deng kekang ligaya, layun makiabe king pupuri at kakanta. Osana, ing kakatas-katasan. Osana, Osana, kakatas-katasan. Osana, Osana, ing kakatas-katasan. Ika pin ing banal Ibpa, sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu midaun kusang lub king pamailasa at king kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, dinuang karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, mangan ko kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, dinuang ne karing kayang kakaluguran at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Nya ngeni Ibpa, kekami yang gaganakan ning kayang kamatayan at pamanyubling mebie, daraun mi ya keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamat keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sa a misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me Ibpa ing Santa Iglesia mung makalaganap mabilug a yatu, miganap ne sana king lugud, kambe ning kekaming Santo Papa Francisco, kekaming Obispo Florentino, ampon ding sablang pari, ding sablang taung susuyu king kekang Santa Iglesia. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie, lalu na ding ngeni kekaming pakiabe king kekaming panalangin. Tanggapan mu ngan sana king masala mung kakarinan, pakaluluan mu kami naman, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kambe ding apostol, kambe nang Santa Monica, ampon ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun, purian da ka ampon paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Tumayad ta ngan matalik king Apung Ginu kabang nga tamung manalangin. Misamban ya ing lagyu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu ke ngan, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo a kekaming Talapangabus. At ing kayupayan, at ing ligaya, angga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku, ya ing babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing pamagkapilit mi king lugud, malasakit, at pakamal king balang metung. Pamayapan mu keng ngan at pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Kapayapan na ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Malugud tang idake ing tanda ning kapayapan. Kapayapan pu. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing panibatan ning kekatang lugud ampong pakamal, kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. E ku matampang tanggap keka, dapot bigkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan ampong daya nang Kristo, sadsad mu ke ngan, angga king bie alang angga. Amen. Many the grapes, but one in wine. Many are you, but one in me. Many are you, but one. I am the vine and you are the branches. Remain in me as I in you. We shall be one in love. I laid my life for all of you. My love I leave to see you through. Learn to love as I love you, and to believe in me. I am the vine and you are the branches. Remain in me as I in you. We shall be one in love. We shall be one in love. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sanang deting misteryu, dinan da keng bayung parasan, at idala ra ke ngan king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Misusundu pu ing kekatang pamagsadya king kapiestan, pamagnovena, gatpanapun, alas 6 ing gatpanapun balang misa, aldo-aldo, at atin tamung pamagsadya bayu karing balang bayung misa, ne pu, pamanalangin. At paganaka mu naman, April 30 ne pu kaning last day ning kekatamung fundraising para king kekatamung Garden of Saint Benedict. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku kayu ngeni. O malugud a Dios, tubud mu ke ngeni ban maging kapanayan kami at pag-asa karing kapatad ming milalako sigla, maging matamle king pali na ning bie. Itubud mu kami anting galame mu a makataid keka, a panibatan na ning bie, panibatan na ning lugud. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Midaun na ing Santa Misa, ume tana ngeni, at sundu tayang susuyuan ning Dios karing bie tamu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu.